ГӀийбат мел доккха ду хаьий хьуна? И мел йоккха Ӏесалла ю хаьий хьуна? Далла мел ца веза хаьий хьуна нехан жижиг дууш верг? ГӀийбат доккха ду аьлла хьуна элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, 70-за зина даралла а. Шен нанас винчу вешин докъа тӀера жижиг даар санна ду аьлла хьуна Дала и гӀийбат. Вон хьаша ву хьуна хьан чу а веана, хьан рицкъа а дууш, нахана хьо волчохь луьйш верг. Хьан дин эшам беш вуй хаьий хьуна и? ГӀийбат деш а лелла тоба даза велларг уггаре хьалха жоьжахате гӀур ву. ГӀийбат деш а лелла тоба а дина велларг уггаре тӀаьхьа ялсамане гӀур ву аьлла хьуна Дала Муса-пайхамаре, Делера салам-маршалла хилла цунна. Варийлахь, хьо цхьанна леваьлча хаалахь, хьо Далла Ӏеса хуьлий.